Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пичи Пургалан спортъя элькун гурт шудонъёс кутскизы. Элькунысьтымы 900-лэсь ятыр спортсменъёс понна ӵошатсконъёс кӧснуналозь мынозы. 23-тӥ тулыспал зэмос воргоронъёслэн нуналзы. Праздниклы луыса МЧС-лэн элькун управлениез 25 кузя тыршисьёсты сӥлы каризы. Школаосын ожгар данлыкъя урокъёс ортчизы. Пичи Пурга ёросысь Уча школаысь пиналъёс ожгарчиен пумиськылӥзы но «Офицеры» кинофильмез учкизы. Кутско спорт бордысен. Пичи Пургалан спортъя 24-тӥосыз элькун гурт шудонъёс кутскизы. Элькунысьтымы 900-лэсь ятыр спортсменъёс понна ӵошатсконъёс кӧснуналозь мынозы. Элькун гурт шудонъёс кутскон нуналэ ик Пичи Пургалан сӥё-дано усьтэмын выль куас возён база. Лэсьтӥськонэ пыриськемъёслэн верамзыя, трос тыршоно луиз. Кызьы шуэ нылпи спорт школаысь тренер Василий Трошкин, куинь нунал ӵоже трассаез ӵушкатон понна ньыль КамАЗэн сюй ворттӥмы, сое тракторен лёгимы. Ӵошатсконъёс кутскон куинь нунал азьпал лымы но ворттоно луизы. Трос адями ужаз та трассаез лэсьтон бордын. Тыршемзы юнме луымтэ. Лыктэмъёс трассалы ӟеч дунъет сёто. Нокыӵе начальстволэн но оценкаез уг луы, со быдӟа шумпотон, куке мыным верало асьсэос ӵошатскисьёс, тани, бускель районъёс, шуом ини, соос куке верало, соос шуо, мар, соос чеберъясько но кӧня ке вуын азьын но, соос вылӥ, ну, умой оценка пуктӥзы тани со. Ӵошатсконъёслэн нырысетӥ нуналазы ик нырысетӥ старт сётэмын вал командной спринт амалэн бызьылӥсьёслы. Нылкышно командаос куспын нырысетӥ луизы шарканъёс, кыкетӥ — кезъёс, куинетӥ — уваос. Воргоронъёс пӧлын вормисе потӥзы Пичи Пургаос, соос бӧрсьы вуизы якшур-бӧдьяос но куинетӥ — можгаос. Ӧзгес удалты вавожъёслы. 12 команда, отчы ке пока времяя мынӥськом 11-тӥ. Тӥни ещё милям на передаче, на последней мон уси, и на паникович куасэтӥ ай, вот отын ещё ӝыны минут ыштӥм на, ага. Вот, ну, учком. Озьы ик ӵошатсконъёс мынӥзы баскетболъя, шашкиен но шахматэн шудонъя. Котькуд команда ӵошатсконъёсы вормон мылкыдын лыктэмын. Кин кужмогес, тодмо луоз ни кӧснуналэ. Юлия Александрова, Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тол гурт шудонъёсы пыриське кык полэс паралимпи чемпион Владислав Лекомцев но. Та ӵошатсконъёс егит спортсмен понна нырысетӥосыз луозы. Аслэсьтым кужымме тазалыко адямиос пӧлын но эскереме потэ. Таӵе малпанэн Владислав Лекомцев стартъёсы потыны малпаське. Нуналлы быдэ 50-60 иськем куасъёс вылын. Владислав Лекомцев гуртаз но аслыз маза уг сёты. Россилэн сборноез сямен тренировкаосызлэсь радлыксэ чакла. Куасъёс бере тренажёръёсын зал. Одӥг вань улонэ тренировка, да, но тани, олимпиадаез лэзьыны, соиз ни вань обидно чуть-чуть, то что бызьылӥськод, бызьылӥськод, занимаешься, тренируешься. А кыӵе но непонятной причинаосын тонэ отстраняют. Россиысь паралимпиецъёслэн командазы туннэ быдэс дуннеын одӥгез кужмоез, оло, соин но кышказы, ӧз лэзе ватса на Влад. Но та вакытлы мылкыдыз кӧня ке буйгаз ни. Азьпалан луозы на выль стартъёс. Тужгес матысез — тол гурт шудонъёс. Основное интересно, кыӵе тон луоз. Тоже тани этап Кубка мира выступаем, ну, олимпиада выступать карем вань, ну, сельские игры тоже вроде шуо, ну, шулдыр и, ну, престижно шуо, да, ма. Гурт шудонъёсын Влад Лекомцев тазалыко спортсменъёсын вожвылъяськоз. Анаез но атаез огкылысь шуо: кужмыз тырмоз, уго котькыӵе стартысь берпуметӥысьтыз сямен вань кужымзэ сётыса вуэ. Кыкез но киыз луысал ке, кин тодэ, оло, тодмо француз биатлонистэз Фуркадэз но кельтысал. Со нуналэ ачим ветровказэ дӥсяса лэзи. Куасьтылогес, шуисько, тӥни та ветровкаез дӥсяй. И самой со кардан тракторез, ведь со ветровкаез кыскем, Ижевске келязы милемыз. Зеркало пе сётомы, чакласа пе мыноды. Шокалоз на, уз ни-а. 12 аресъем пияш вормиз секыт учырез, ӧз сётӥськы. Уг сётӥськы со одӥгаз но ӵошатсконъёсын. Туннэ солэн вормонъёсыз, медальёсызлэн лыдзы киысь чиньыосы но уг тэро. Кин тодэ, соос борды, оло, ватсаськозы на тол гурт шудонъёсысь но. Но ачиз Влад шуэ, тужгес но дуно мукетыз вормон. Самое главное, наверное, то, что со мон быгатӥ справиться секыт учырен и улыны и шумпотыны улонлы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. 23-тӥ тулыспал зэмос воргоронъёслэн нуналзы. Туэ со огшоры ӧвӧл. 100 ар тырме Россилэн ожгар кужымъёсызлы. Удмуртиын та нуналэз паськыт пусъё. Быдӟым Атыкай ожысь ветеранъёсты, озьы ик туала ожъёсы пыриськемъёсты сӥё-дано ӟечкылазы Ижкарысь операя но балетъя кун театрын. Концерт кутскиз пӧртэм ожъёсын быремъёсты буре вайыса минут ӵоже чус улонэн. Бӧрысь чузъяськизы ӟечкыланъёс. Озьы Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов шуиз, туала вакытэ ожгар техникаез гинэ кужмоятоно ӧвӧл, ужано будӥсь пиналъёсын. Соос шаерзэс яратыса но калыксэс гажаса будыны кулэ. Та ужлы Элькун кивалтэт азьланяз но бадӟым саклык висъялоз. Ужрадэ люкаськемъёсты шулдыртӥзы Удмуртиысь артистъёс. Праздниклы луыса, МЧС-лэн элькун управлениез тыршисьёсты но сӥлы каризы. 25 ӧнерчиослэсь ужзэс тау каронъёсын, медальёсын пусйизы. Палэнэ кельтэмын ӧй вал шуэрес учыръёсын ас мылкыд каремзыя юрттӥсьёс но. Юкаменск черкогуртысь тылпу кысонъя но шуэрес учыръёсы калыклы юрттэт сётонъя 42 номеро ёзэтын тыршисьёс пӧртэм югдуръёсын ужано луо. Адямиез тылысь но, вуысь но поттыку, аслад улонэд сярысь уд малпаськиськы, шуо соос. Шим учыре шедем муртлэсь улонзэ утён спасательёслэн удысазы валтӥсез луэ. Атыкай музъемез утисьёслэн нуналзы азьын та воргоронъёслы шуре вуысь адямиез поттэмзы понна медаль сётӥзы. Кыдёкын вал, марымысь, берег дурысь кык верёвка басьтыса, одӥген гинэ ӧз ок луы шуыса, адӟим ни, перевязать каримы узел спасательный, и собере кыскимы. Сӥё-дано ужрадын Ижкарысь Удмуртской ульчаысь пуштэм корка бервылын ужамъёсты но сӥлы каризы. МЧС-лэн элькун управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин вера, та шуэрес учырын вань службаос огкылысь ужазы. Соин ик вакчи дыр куспын куашкам корка люкетъёсты утялтӥзы, калыкез санаторийёсы интыязы, дырыз дыръя эмъюрттэт сётӥзы. Вал ещё юрттӥсьёс, доброволецъёс. Ми 100-лэсь ятыр доброволецъёсты лыдӟим, и соосты ми тоже пумиськылӥськом, и соосты али озьы ик тоже награждать кариськом. Тани та тракторист аслаз трактореныз, погрузчикен 31 час ужаз милемын ӵош, ми сое тоже наградить карим та ужамез понна. Пётр Фомин пусъе, МЧС-ын ужасьёслы калык оске, шим учыр кылдэ ке, соослэсь юрттэт вите. Озьы бере, та осконэз эшшо но юнматоно, гижысь пиньысь тыршоно, шуиз Пётр Фомин. Елена Егорова, Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Удмуртиысь вань школаосын ожгар данлыкъя урокъёс ортчизы. Пиналъёс азьын ожгарчиос вераськизы, удыссылэн кулэлыкез сярысь валэктӥзы. Нош собере Владимир Роговой режиссёрлэсь «Офицеры» кинофильмзэ возьматӥзы. Ӵапак таӵе радлыкъя бадӟым классъёсын дышетскисьёс понна урок ортчиз Пичи Пурга ёросысь Учаысь лулчеберетъя юртын. Сцена вылын кунпуш ужъёсъя министерствоын ужам отставкаысь подполковник Александр Косин. Нош залын Пичи Пурга ёросысь Уча школаысь бадӟым классъёсын дышетскисьёс. Быдэс улонзэ ожгар удысын ужам улосчизы вера соослы ӧнер быръемез, удысэзлэн кулэлыкез, матэм тунсыко луэмез сярысь. Честно сказать, конечно, гордость берёт сегодня и за виды вооружений, которые мы сегодня миру предъявили, и за те успехи, которые армия имеет. Подниматься, это вообще здорово. Такое государство, как наше, которое занимает одну шестую планеты, которое имеет 14 морей и три океана, и не иметь армии, ну это нонсенс. Озьы ик Александр Косин вера ожгар переводчиклэн ужез сярысь. Со ачиз француз кылъя дышетӥсь, ӟеч тодэ англи, испан кылъёсты. Ӧтем куно йылпумъяса шуиз, котькуд воргорон одно ик арми пыр потыны кулэ. Со кыдатэ адямиез. Александр Косинлэн вераськемезлы ӟеч азинтон луиз Владимир Роговойлэн 1971-тӥ арын пуктэм «Офицеры» фильмез. Валтӥсь геройёслэн ӟырдыт мылкыдзы, кун, калык понна асьсэды жалятэк нюръяськемзы зэм но патриотизм мылкыд пыӵато. Нош со данлыклы сӥзем акцилэн валтӥсь мугез. Есть такая профессия — родину защищать. Сыӵе фраза киноын вал «Офицеры». Со фраза туж трос вера. Котькыӵе вакытэ ми луыны дась кулэ, ми дась луом защищать родинамес. Пиналъёсмы туж ярато спортэз, соин ик оскисько, азьланяз кин ке но профессия офицер луоз шуыса. Нош со вакытэ, куке нылпи садысь покчиослэн агай-апайёссы кино пыр зэмос ожгар улонэн тодматско, соос садиказы дасям тунсыко адӟытонысь экспонатъёсты эскеро. Та быдӟа садикын в основном милям мамаосмыгес ужало, но милям йырамы кылдӥз сыӵе уж сётыны папаосмылы но, атайёсмылы. В основном-то садикын ужасьёсмы анайёс, соин ик милям потӥз кылдытэммы, чтобы Малы ке шуоно, папаос ӧжытгес сюро-а, мар-а таӵе ужъёсы пыриськыны, соин ик малпаським таӵе выставка лэсьтыны. Озьы ке но, Денис Ефимовлы анаез юрттэм. Кибашлы ик вылэм анаез, кыӵе усто вертолёт пӧрмытэм, Денис ик данъяське. Пушказ вань рулевой. Ачид лобасал-а таӵе вертолётэн? Нош мар каре со вертолёт? Ыбылэ противникъёсыз. Солэн нимыз Ми-28Н. Анай-атайёс фантазизэс жалялямтэ. Пӧртэм амалъёсъя быдэстэм ожгар техника чебер сылэ. Пӧлазы одӥгез гинэ ӧвӧл, соиз кампетлэсь лэсьтэмын вылэм. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын ЕГЭ-ез выль сямен сётыны дасясько. 21-тӥ южтолэзе огъякун экзаменъёсты дырызлэсь вазь сётон кутске. Соку ини выпускниклэсь аудиторие пыремзэ но потэмзэ пусйылозы. Со лыдпусъёсты Рособрнадзоре келялозы. Та дырозь сыӵе чакланъёс ӧй вал. Экзамен сётӥсь туж ӵем но кема дырлы аудиториысь пота ке, юанъёс кылдо, шуо дышетон управлениосысь ӧнерчиос. Сыӵе дыръя выпускниклэн ужаз интернетысь яке мукет интыосысь пыртэм чуръёс шараяськизы ке, ЕГЭ-я уж аудиториысь кӧня ке пол потамзэ санэ басьтыса дунъямын луоз. Нош тестлэн текстаз плагиатъёсыз ӧз луэ ке, отметка кулэезъя пуктозы. Ляб адӟисьёслы шахмат малпаз но лэсьтӥз Ижкарысь дышетскись Максим Кузин. Сыӵеез быдэс дуннеын ӧвӧл на. Сукыръёслы шахмат пул куке но кин ке но малпам ни вылэм. Нош Максим Кузин азьлань вамыштӥз: пу вылысь котькуд клеткаоссэ Брайльлэн ӟуч но латин шрифтъёсыныз пусйиз. Мынам песятае синтэм кылиз, мон со понна тырши, шуэ пияш. Малпам уженыз Максим Кузин элькун конкурсын вормиз. Нош инвожо толэзе аслэсьтыз проектсэ Москваын научно-технической конференциын возьматоз. Россиын азьмуртэз быръён кампанилэн выль вакытэз вуэм. Куара сётон нуналэ сьӧрлы кошкыны чаклась муртъёслэсь куриськонъёссэс ӝоген, 25-тӥ тулыспалысен, участковой комиссиос басьтыны кутскозы ни. Али соосты улосвыл комиссиос куто. Со сяна, ужкагазэз кун юрттӥськетъёсъя портал пыр сётыны луэ. Интыосысь ӧръёс иворто: вазиськисьёсты пумитаны соос дасесь. Милям ведь бигере но кытчы но ужан ветло, кудӥз уйлы кошко, кудӥз суткалы кошко. Тӥни сыӵеослэсь возьмаськом, конечно, заявлениоссэс выбирать карытэк медаз кыле. Дышетскисьёсмы но вань, али тани дышетскисьёсын ужан кулэ ни милемлы. Бертыны быгатозы-а соос, заявление гожтозы-а. 22-тӥ тулыспалысен быдэс Россиын автомашинаосты техосмотр пыр поттон катрадлык воштӥськиз. Выль куронъёсъя машинаын огнетушитель но аварий пус сяна одно луыны кулэ аптечка. Со сяна, лэсьтэмын ӧвӧл фараосты пеймыт яке чиборъё плёнкаосын лякылыны, тӥяськем гидроусилителен руль сьӧры пуксьыны, озьы ик конструкциен чаклам укно сузян сӧзнэтэз воштыны. Ватсанъёс чакламын шипъёсын питранъёслы но. Автомашиналэн ньыль питранэз ик одӥг кадь шипъёсын яке шипъёстэк луыны кулэ. Техосмотр пыр поттымтэ автомашинаос понна водительёслы 800 манет штраф юнматэмын. Элькун кивалтэтлэн автопаркез такси амалъя ужаны кутскоз, ивортӥз нырысетӥ вице-премьер. Александр Свинин пусйиз: та амал мийым ик пайдазэ возьматӥз. Одӥг толэзь куспын гинэ 130 сюрс манет шыръямын вал. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов верамъя, ар ӵоже шыръям коньдонлэн быдӟалаез 7 миллион манет котыр луыны кулэ. Со автопаркез такси амалъя кутон гинэ ӧвӧл, машинаосты кулэстон но. Аутсорсинг амалэз пыӵатон но, вераз кивалтӥсь. Та дырлы 24 машина вузаны поттэмын. Берло дыре иворез вӧлмытон туж паськыт кутӥське мерлыко вотэс бамын. Со сярысь вераз Печатья агентстволэн коллегиезлэн паськытатэм кенешоназ солэн кивалтӥсез Алексей Воронцов. Солэн верамезъя, иворез вӧлмытон сӧзнэтын тыршисьёсты саклык тросгес висъяно интернетлы. Милям телерадиокомпанимы нырысетӥосыз пӧлын аслаз сайтаз онлайн пыр ивор сӧзнэтэз сётонэз мытӥз. Нунал уйвыл ӵоже мынӥсь эфир интернетын кылем арын оштолэзьысен лэземын. Кун но ёрос изданиослэн интернетэ пыриськемзы туж усто шӧдӥське, шуиз агентстволэн кивалтӥсез. Кенешонын журналистъёсты кун данъетъёсын пусйизы. Соос пӧлын милям ӵош ужась эшъёсмы но. Шутэтскон нуналъёсы кезьытскоз, иворто Удмуртиысь куазез эскерисьёс. Озьы уйёсы куд-ог интыосын 26 градус кезьыт луыны быгатоз. Нуназе 15 градус пала. Сыӵе куазь тулыспал пумозь возиськоз. МЧС-ысь ӧнерчиос шаерамы улӥсьёсты кезьыт куазь дыръя чакласькыны куро, кынмон учыръёслэсь утиськоно. Озьы ик дыкужымен эстӥськон сӧзнэтэз эскериськыса уже кутыны кулэ, гурез но сак кариськыса эстоно. Собере нимаз коркаосын ву гумыос медам кынме шуыса, вуэз пичияк лэзьыса возёно. Нош шуэрес учыръёс дыръя юрттэт сётӥсь службаосы жингыртоно. Тани туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ.